สวัสดีครับทุกคน Today we are going to learn some Thai words that are spelled and pronounced the same but have different meanings. Some of them are also used as Thai slang and there are quite a few of them. You don't have to memorize every word. I just want this video to expose you to them. You might come back and watch it again someday. Think of it as your Thai vocabulary library. If you are ready, let's get started. The first word is ไก่ ไก่ The first meaning of ไก่ is chicken. Another meaning is a slang term used to insult or mock an opponent in sports or games. It describes someone who isn't very skilled, isn't good enough, or is easy to beat. ไก่วะ The next word is กวน กวน As a verb, กวน means to stir or mix fixed liquid in a circular motion using something like a spoon or a wooden utensil. Another meaning is to describe someone who deliberately annoys, provokes, or bothers other people. อย่ามากวนได้ปะรำคาญ อย่ามากวนได้ปะรำคาญ Next is กล้วย กล้วย The first meaning is banana. As slang, กล้วย is used to describe something that very easy to do or accomplish. งานแค่นี้ของกล้วยๆแป๊บเดียวก็เสร็จ งานแค่นี้ของกล้วยๆแป๊บเดียวก็เสร็จ Next is ขน ขน The first meaning is hair or fur, and it can refer to both people and animals. Another meaning is the verb to carry or to transport something. อย่าลืมขนของในรถเข้ามาไว้ในบ้านนะ อย่าลืมขนของในรถเข้ามาไว้ในบ้านนะ Next is ขัน ขัน This word has several different meanings. As a noun, it refers to a water bowl. Another meaning is the crowing of a rooster in the morning. As a verb, it can also mean to be funny or to be amusing. Its final meaning is to tighten something by turning it, such as a nut or a bolt. ขันน็อตให้แน่นนะจะได้ไม่หลุด ขันน็อตให้แน่นนะจะได้ไม่หลุด Next is ขิง ขิง As a noun, ขิง means ginger. As slang, it means to show off, brag, or try to intimidate someone through your words or actions. ขิงเขาไว้เยอะระวังจะแพ้เอานะ ขิงเขาไว้เยอะระวังจะแพ้เอานะ Next is คน คน As a noun, คน means a person. As a verb, คน means to stir or mix ingredients in a liquid by moving them in a circular motion with something like a spoon or a stick. Next is คอ คอ The first meaning of คอ is neck. As slang, it's used to describe people who share a particular interest or hobby. For example, คอหนัง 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 คอบอล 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 Next is คัน คัน
The first meaning is an itch, the feeling that makes you want to scratch your skin. Another meaning is a classifier used for certain vehicles or objects, such as รถ3 คัน รถ3 คัน ร่ม2 คัน ร่ม2 คัน As slang, kan describe the feeling of wanting to do something so badly that you just can't hold yourself back. คันไม้คันมืออยากลงไปทำเอง คันไม้คันมืออยากลงไปทำเอง Next is ควาย ควาย The literal meaning of ควาย is buffalo because buffaloes are often stereotyped as being slow, stubborn, and not very intelligent. The word is also used as slang to insult someone by calling them stupid or an idiot. ควายเอ้ย แค่นี้ก็ทำไม่ได้ Next is จีบ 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 has several meanings. It can mean to throw fabric, paper, or other materials into place. It can also describe a hand gesture where the thumb touches the index finger while the other fingers are extended outward, forming a fan-like shape. Another common meaning is to flirt with or to court someone. ถ้าชอบเขาก็จีบสิ ถ้าชอบเขาก็จีบสิ Next is จัด จัด As a verb, จัด means to arrange, organize, or prepare something. Another meaning is extremely or very, and is used to emphasize the degree of something. For example, แดดจัด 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 สบายจัด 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 เผ็ดจัด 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 Next is ฉ่ำ ฉ่ำ As an adjective, ฉ่ำ means juicy or full of moisture. แตงโมเนื้อฉ่ำมาก แตงโมเนื้อฉ่ำมาก As slang, ฉ่ำ means to the fullest, a lot, or all out. หยุดยาวอาทิตย์นี้จะเที่ยวให้ฉ่ำเลย หยุดยาวอาทิตย์นี้จะเที่ยวให้ฉ่ำเลย Next is ดวง ดวง One meaning of ดวง is a classifier for round objects that give off light, such as ดาว3 ดวง ดาว3 ดวง Another meaning is luck or fate. วันนี้ดวงไม่ดีเลย โดนด่าแต่เช้า วันนี้ดวงไม่ดีเลย โดนด่าแต่เช้า Next is ตึง ตึง The first meaning of ตึง is tight or taut. Another meaning is tense or intense. ฟุตบอลวันนี้ตึงมาก ฟุตบอลวันนี้ตึงมาก As slang, ตึง means someone or something is awesome, cool, or top tier. ตัวตึงมาแล้ว คนนี้ตึงจัด ตัวตึงมาแล้ว คนนี้ตึงจัด Next is ตา ตา The first meaning of ตา is eye. The second meaning is grandpa on your mother's side. ตา or คุณตา
Another meaning is your turn or your chance ตาคุณแล้วนะพร้อมไหมตาคุณแล้วนะพร้อมไหม Next is เท as a verb เท means to pour by tilting a container so that what inside flows out as slang เท means to dish stand someone up or reject someone เมื่อวานนัดหญิงไว้โดนเทเฉยเลยเมื่อวานนัดหญิงไว้โดนเทเฉยเลย Next is ท้อง The first meaning of tongue is stomach or belly. Another meaning is to be pregnant. ท้องกี่เดือนแล้วใกล้คลอดยังท้องกี่เดือนแล้วใกล้คลอดยัง Next is ปั่น As a verb, ปั่น means to spin or to rotate something quickly in a circular motion. For example, ปั่นจักรยานปั่นจักรยานน้ำผลไม้ปั่นน้ำผลไม้ปั่นน้ำผลไม้ปั่น As slang ปั่น means to stir up drama, spread misinformation, or deliberately provoke people to confuse or upset them. อย่าไปฟังมันมากมันปั่นชาวบ้านไปทั่วอย่าไปฟังมันมากมันปั่นชาวบ้านไปทั่ว Next is ปู As a noun ปู means crab As a verb ปู means to spread or to lay something flat For example ปูเสื่อปูเสื่อปูที่นอนปูที่นอนปูกระเบื้องปูกระเบื้องปูกระเบื้อง Next is สาว As a noun สาว refer to a young woman or a girl who has grown into adulthood As a verb สาว means to pull something long toward yourself สาวเชือกสาวเชือก Next is สระ As a noun สระ means a pool or a pond ช่วงนี้ไปว่ายน้ำที่สระไหนช่วงนี้ไปว่ายน้ำที่สระไหน As a verb สระ means to wash your hair สระผมสระผมสระผม Next is สัตว์ The literal meaning of สัตว์ is animal However because animals are often viewed as living by instinct rather than living a sense of right or wrong like humans the word สัตว์ is also used as a strong insult in Thai It's used to condemn someone for doing something so terrible or unacceptable that it deserves harsh criticism ไอสัตว์มึงทำแบบนี้ได้ไงวะ Next is หน้า The first meaning of หน้า is face Another meaning is a page in a book or notebook Its final meaning is an adjective meaning next. For example, ครั้งหน้า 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 อาทิตย์หน้า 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 เดือนหน้า เดือน
หน้า เดือนหน้า ปีหน้า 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 Finally we have here here The literal meaning of here is the ancient water monitor, the land lizard that well known for living in Bangkok Lumpini Park. Because it is almost any smaller animal, including carrion, it has come to be used as a slang insult for someone who is mean, despicable, or behaves terribly. It's considered one of the strongest insults in Thai. In English, it's similar to words like asshole or jerk. For example, ไอ้เหี้ยมึงนี่มันเหี้ยจริง Besides being used as an insult, it also commonly used as a swear word when something goes terribly wrong or when something unexpected happens. เหี้ยแล้วลืมกุญแจบ้านไว้ที่ทำงานเหี้ยแล้วลืมกุญแจบ้านไว้ที่ทำงาน So, what did you think? Have you heard any of this word before? I hope you enjoyed this video. If you did, please don't forget to like and share it to support the channel. I will see you again in the next video. แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ